Angnek pen ta e-ok me-i pu alam nangchini ma chine. Lasi Karbi funny video kelang longverji aphan itum Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe dun nangpo. Lapen bell icon ta ber nangpo. Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Ing, lapen bell icon ta beret lo. Wow. Namada. Pi kam lo dak abang ke? Pini ke ning oipik hangjang lo ko Samson nangphan ke, neke ning oipik hangjang lo ko nangphan. Amo ke nama chocolate bisi nangchipo, amu nak nangpo mati ko ne pen te hena. Neke. Neke lason nangvive mati ko, do-an ta chorapet mati ko itum ke ho. Neke kecho chepa-ongvi pu avepin lang ko de non anta neke. Bonta nang ke lason ali ko kecho khokpik ko nang phak ateng ko. Chulom ne tang pipepe ma ko nangphan he ha. Nangpilo. Ante ne ta sekai si pen mupli kelong chocolate nangpilo mati ko nangphan. Pisi kecho longtong la lam pado nangpo mati ko nang. Imu ke ne pitang de lo ko. Are chokpo ke di. Ante bedo chocolate abang nang nephan nangpipe lang ke kolo. Chemang-et lang ko ne. Are ba. Nang nudra si chemangdet pu ya la ke di. Nang phuling ta pen chematha me-et ko nang aphrang phrang ne ta chocolate pibomlo mati ko, nangpipepe phe ko ne. Chu arui ahithi along ta mine nangphan. Chocolate nangpi ko de ne nangphan. Are. Lason kedamtang alam pen ne chephurdam ret ningtung te ko ho. Lasi nangphurverri ko. Nangphurverri. Nangphurverri kam ni ko nang ne nangphan Dongkamukam ahithi along ke tum dun rapet ahut chocolate nangpi mati ko ne. Lata bedo chocolate si ne nangpithulang anta ho. Bonta nang nephan. Pini nephan chocolate. Pini nang nephan nangpipedet pu ning oipik hangjang lo ko. Abe kedo chocolate abang nang nephan nangpi nang mati ko. Lasi ne kecho kangtung mati ko. Dojoi. Lom. Ningje pame chu. Ne ta nangpibomlo mati ko. Chu arui Dongkamukam ahithi along chocolate imu nangpilik si nang hemplang o chitin kori ko nang he. Samson nang. Nang hem pen ne hem si planglang chinilo bo ko na. Ne hem ke ajovang ta ok han cholong. Lasi ne long ta. Non amat ke tangka dolang ne long ta ho. Non amat ke ne long ta sekai si dolang ko. La nam-idet te ne chocolate mupli kelongji ho ne nangphan ta nangpipe. La chocolate mupli ke ne ta. Nangpinok ne ti jong le nang hang ta. Ning chibi pamenoi ko Samson de labang he. Jong hele nang chirung charnap tan ne tang pipe ko ning chibi tu.